W imieniu Gminnej Biblioteki Publicznej imienia Świętej Faustyny Kowalskiej w Świnicach Warskich oraz Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Świnicach Warskich serdecznie zapraszam na narodowe czytanie Ballady Nejudiusza Słowackiego. List prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy odczyta dla Państwa zastępca wójta gminy Świnice Warskie, pani Anna Matusiak. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam Państwa do narodowego czytania Ballady Nejudiusza Słowackiego. Wierzę, że w tym szczególnym dla nas wszystkich czasie, kiedy razem pokonujemy epidemię, wspólna lektura klasyki polskiej literatury jeszcze silniej nas zjednoczy, przynosząc wiele czytelniczej satysfakcji i ponownie łącząc w przekonaniu o doniosłości dzieł naszych największych pisarzy. Bardzo zależy mi na tym, aby tegoroczne narodowe czytanie było realizowane w jak najbezpieczniejszej formie i z zachowaniem wszelkich środków ostrożności. Zachęcam Państwa do zorganizowania lektury Balladyny według Państwa własnej inwencji i pomysłowości, również z wykorzystaniem tradycyjnych, a zwłaszcza nowoczesnych narzędzi komunikacji. Jestem przekonany, że ten wyjątkowy utwór, którego inscenizacje trwale zapisały się w historii polskiego teatru, my także przeczytamy na wiele różnych i oryginalnych sposobów, które są stałym walorem narodowego czytania i poprzez które tę akcję współtworzą Polacy w różnym wieku, w tak licznych miejscach w Polsce i na całym świecie. Ufam, że wzorem lat ubiegłych i tym razem podczas narodowego czytania każdy z Państwa odkryje swoją Balladynę, oddając się refleksji nad uniwersalnym przesłaniem tego utworu, który obnaża ludzkie słabości i wady, a zarazem opowiada się po stronie zgody, porozumienia i ukazuje zwycięstwo dobra nad złem. Mam głęboką nadzieję, że wspólne narodowe czytanie po raz kolejny dostarczy nam dużo radości w obcowaniu z wybitną polską literaturą. Zapraszam Państwa do Narodowego Czytania 2020. Z wyrazami szacunku i sympatii Andrzej Duda. Juliusz Słowacki. Balladyna. Fragmenty. Występują. Kanclerz. Balladyna. Lekarz. Żołnierz. Filon. Wdowa. Woźny. Scena czwarta. Sala królewska w Gnieźnie. Tron w głębi. Kanclerz u stóp tron. Panowie państwa, dwór, sędziowie, lud. Okrzyki. Niech żyje królowa! Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze. Pani, niech będzie poświęcona głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba. A wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Cóż mam czynić? Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, przódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta, zostawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Wdzięczność i sława tobie. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu. Będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam.
Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, co mnie znało, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków, niech się ogniem spale, ani mnie ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Woźny! Sąd otwarty. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Oskarżyciel. Wstaje lekarz zamkowy. Ktoś jest? Królewski lekarz. O co sprawa? O jadotrucie. Na kim? Na Gostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co zowie się ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Kogoż posądzasz? Niech sąd szuka winnych. Zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony nie trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytany i daną gardło. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosięgnieni. Takich Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy szczero sumienny. Cóż wyrzekły prawa? Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś to zginie, otrucie spełni. Dosyć. Sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo, niż głos sumienia. Skończmy. Truciciel winien jest śmierci. Na zamkowym progu otrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Wchodzi chwilowo z nożem i z dzbankiem malin, ubrany w kwiaty. Ktoś jest? Cień tego, czym byłem. O smutki! Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią jako niezabudki, trącane ciągle od płynącej rzeki. Znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż, a te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Erebę prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy, dziś jedna mogiła. Zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku. Zabitą nożem. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi zaskarżaniem. Pani,
Son winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa, na kogo wyciel. Więc, że pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite? Kiedy to się stało? Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe? Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba, jaka gwiazda złota, pozazdrościła mojej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazało. Gdzie się znalazłeś? W dumającym lasku. Pod cieniem wieżby rozpłakanej spała snem nieprzespanym. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Radź się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć. Chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będzie mieli prochu ani śmierci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę, jak sądzę. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepantowa, matka Balladyny. Ktoś tu jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara biedna wdowa. Żywiłam obie. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądź, że ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Boga bodaj bym skonała, jeśli ja kłamie. Graf ją wziął za żonę. Królowo moja, bodaj ci koronę Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź. W tej drugiej córce, jak w magówce, było rozumu. Graf ją kochał bardzo. A ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka. Zgardę służalców grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy to córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A, córko, mówię, bodajże ty litośną. Dla starej matki, co już blisko truny. Była noc straszna. I deszcz, i pioruny. Pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W noc i w pioruny, i w burze. I jeszcze głodną kazała. Niechaj jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mnie podniósł załachmany. Piorun wypalił oczy. O, różanie, mój królu, złoty mój panie, litości. Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kad ją ukaże. Chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał, powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mój zamku jej serca i głowy. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy, żegnaj królowo, ja wracam do boru. Będę żyć rosną. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj,
Nie, nie, nie. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię swej córy. Ona niewinna. Wziąć ją na tortury. Królowo moja, zlituj się. Ja stara, ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz? Nic? To jakaś mara straszna na tronie. Więc ja się położę na tych żelazach i skonam. A w niebie Bóg wam odpuści. Wygadasz boleści. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce? Wdowa odchodzi ze straży. Praw się trzymam treści, a za to niech mi wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażeny. Słychać jęk. Co to jest? To krzyczy stara kobieta. I nic nie wydała? Nic. Poczekajmy. Z mego teraz ciała gad zrobił sercu torturę. Rozciąga wody. Już zdjęte z żelaznego drąga. Już? Powiedziała, co w bólach? Umarła. Umarła, mówisz? Jak ją kat położył na tortur kleszcza, to oczy zawarła. A patrząc na nią, kto by się pobożył, że do kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiętła i sucha przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość. I nic nie wydała? Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościaną i w obu dołkach stoją psy. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia. Czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona? Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Osądź. Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Pociąć ją na ćwierci. Radź się sumienia i sądź. Winna śmierci. Piorun spada i zabija królową. Wszyscy przerażeni. Król, kobieta, piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjne bić pogrzeby twą. Dziękujemy, że wspólnie z Gminną Biblioteką Publiczną Zespół Szkolno-Przeszkolny Świecagwarski mógł się przyłączyć do tej przepięknej akcji narodowego czytania. Zachęcam wszystkich do czytania książek. Naprawdę warto.